przebudzenie, a ja pytam, jakie masz sny wiosną? Czym dotykasz marzeń, które nikną z poranną rosą? Opowiedz, jak upleciesz jutrzejszy dzień, by pozostał jak szafir w pierścionku, by tkwił w pamięci? Wyśnij wiosnę lekką, szumiącą liśćmi, jaskółkami, strumieniami. Opowiedz nam ten czas. O czym marzą trzy gracje? W zwiewnych sukienkach, wystawiając twarz do słońca na żółtym kocyku na trawie przed domem. Obok porzucone lalki Barbie. O czym marzą? Pucharze nieba, puszysty przysmak, zlisz słodycz z błękitnej łyżeczki, aż z łapczywych warg spłyną maki na łąkę. Dziwisz się, że jeszcze rosną w tych samych miejscach, gdzie ty coraz rzadziej. Dziwisz się, że jeszcze pachną i słoneczną żelazariska, a ty mkniesz coraz szybciej autostradą życia, które podbiera oczom przystanki olśni. Czekała nie od dzisiaj. Czekała na nie jutro. Od czekania ciążyły metafory. Wiedziała, że zanim powróci i zanim zostanie, będzie znane, nieznane, nieszukane. Odnajdzie gadający kamień i Alicji lustro. Lecz sercem wiecznie za młodym nie zdoła rozpoznać jesieni. Przedpowroty siwieją tak szybko. Nazajutrz napiszą, chciała żyć pełną życia. Kompletna wariatka. Herbaty